Selâm aleyküm, bizim Millet telekanalınıñ teleseyircileri! Efirde Meraba Ramazan programması ve bizler can yürekten sizlerni bu studiyada selâmlaymız. Bugün sizler içün kene de çalışacaq Abdulla Acıosman ve men Zenife Veli. Selâm aleyküm, ürmetli vatandaşlar! Efirimizge hoş keldiñiz sizge dep aytamız. Mubarek künlerde Yahşı bir faydalı programmanı sizge taqdim etmege biz azırmız. İnşallah, bu vaqıt yahşı ve faydalı şekilde keçmege biz vade etemiz. Ürmetli vatandaşlar, biz sizge hatırlatamız, bizim studiyamızda telefonlar açıq, qoşulıñız, sualleriñiz olsa, mıtlaqa sualleriñizni beriñiz. Eger de mesele olaraq hayırlamağa isteseñiz, bugün bilemiz ki, Ramazan ayınıñ Eñ böyle yahşı, yani samimiy yahşı bir künü, emiyetli, asıl da biñ aydan hayırlı bir gecedir, Qadir gecesi. Cümlemizge, bütün musulmanlarımızğa Qadir gecesi mubarek olsun, ürmetli vatandaşlar, biz sizni can yürekten hayırlaymız. Ve tamam, inşallah, bu efirni yahşı bir şekilde keçirmege sizler içün biz Tırışacamız. Öylemi, Zenife hanım, keyfiñiz nasıl, asıl da duyulamı? Keyfim pek güzel, Abdulla, çünki aytqanıñ kibi, bugün mubarek Qadir gecesini qarşılaymız, inşalla. Ve bundan da ğayrı, bugün mubarek cuma künü, epimizge hayırlı cumalar deymiz, olsun, inşalla. Qırım musulmanları bugün erkeklerimiz camilerge toplanıp dualar, ibadetlerini etkendirler, biz ümüttemiz, ve bundan da ğayrı sadaqalarını da vergendirler. İşte, er cuma bizge, musulmanlarğa, böyle imkân yaratıla, yani cuma namaznı qılıp, sadaqalarnı berip, günahlarımızdan arınmağa. Bilemiz ki, ürmetli vatandaşlar, Zenife hanım şimdi cuma aqqında söz yürsetmege başladı, men de ise devam eteyim. Bilemiz ki, Peyğamber Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellâm böyle ayttı ki, cuma kününde böyle bir saat bar ki, bu saatte Alla Taalâ bütün dualarıñıznı qabul ete. Demek, bu saatni biz qıdırmağa kerekmiz, bu saatte biz, inşallah, dualarnı etmege kerekmiz ve, inşallah, Alla Taalâ bizim dualarımıznı qabul etecek. Bizim dualarımızda, ürmetli vatandaşlar, biz öz milletimizni, öz halqımıznı unutmaya kerekmeymiz. Öz millet içün, dostlarımız içün, soy-aqrabalarımız içün keliñiz, ep beraberlikte dualar eteyik ve Alla Taalâğa daima ibadet eteyik, inşallah. Abdulla, saña bir sırnı açayımmı? Aslında bu duva meselesi keldi, yani sen duvalarnı. Siz bu saatni bilesiñizmi? Cuma künü yani ayttı şimdi Abdulla, böyle bir saat vaqıt var, yani Yüce Rabbimiz insannıñ güzel niyetlerini, duvalarını qabul ete diye. İşte men, meselâ, ezan, er ezan oqulğanda, yani beş vaqıt künde Er ezan yañğırağanda, eşitkende men duvanı duva etem Yüce Rabbimizge, yani Qırımda, ana Vatanımızda daima birlik, beraberlik olsun, tınçlıq olsun diye ve ümüt etem ki, Yüce Rabbimiz dualarnı qabul etedir. Elbette, yahşı bir sır, Zenife hanım, ve bu sırnı men devam etem. Ürmetli vatandaşlar, bilemiz ki, yağmur yağğanda, yani meramet, Allahnıñ merametli merameti tüşe ve er bir yağmur daneçigini melekler, Melekler bizge endire ve tamam bu vaqıtta da dua etmege pek yahşı ve Alla Taalâ bu dualarnı inşallah qabul etecek. Tamam bu vaqıtta da keliñiz ep beraberlikte dualarnı eteyik. Elbette, şimdi ise adet üzre olğan bizim güzel ilâhini keliñiz ep beraberlikte diñleyik. I fight for a love knowing it can't be won Sent from a light above Child of our golden sun Sariyali I reach for hands knowing they can't be held Cursed by words I can't tell Broken under your spell Sariyali And like a rose turning into thorns My love was taken back to the light above What can I do, my love, child of our golden sun Sariyali A beating drum searches on for your song Echoes will carry on wondering where you've gone Sariyali. Is that your voice caught in the mountain air Leading me to nowhere Drifting in silent prayer Sarı gelin And like a rose turning into thorns My love was taken back to the light above What can I do, my love, child of our golden sun Sarı gelin Saçın ucun hörmezler Gülü solup dermezler Sarı gelin Saçın ucun hörmezler Gülü gonca dermezler Sarı gelin Bu sevda ne sevdadır Seni bana vermezler Neynim aman aman Neynim aman aman Sarı gelin Back to the light above What can I do my love Child of our golden sun Child of our golden sun Sarı gelin İşte, sayğılı seyircilerimiz, Sami Yusuf Yusufnıñ icrasında Sarı gelin adlı güzel bir ilâhini bizler diñledik. Böyle pek. Keşne pek samimiy, pek yahşı bir şekilde icra etildi. Elbette, pek begenem aslında men bu ilâhini. Ebet, ürmetli vatandaşlar, inşallah, bugün gece biz Qadir gecesinen qavuşacaqmız. Alla Teala, inşallah, yapqan ibadetlerimizni qabul etsin ve bilemiz ki, yarımadamıznıñ bütün camilerinde meraqlı tedbirler olacaq, taravih namazları, tesbih namazları qılınacaq, bundan da ğayrı Quran-ı Kerim oqulacaq ve inşallah suhbet, meraqlı suhbetler olacaq. Qavuşıñız, ep beraberlikte, inşallah, camilerimiz boş olmasın, Bu Qadir gecesini camilerimiz tolu olsun. Ve bilemiz ki, ürmetli vatandaşlar, Ramazan ayında, cuma künlerinde ediyelerni yapmağa bu yahşı bir şeydir, bu Peyğamberimizniñ sünnetidir. Keliñiz, ep beraberlikte bir-birimizge ediyelerni bereyik, inşallah, bahşışlarnı eteyik. Ve, Zenife hanım, men şimdi körem, gülçemberler. Elbet. Bu gülçemberler ne içün bizim studiyamızda? İşte Buyurıñız, şimdi açıqlayım. sırnı açıñız. Aslında, sayğılı seyircilerimiz. Kerçekten men özüm bilmeyim. Kerçekten de mına bu şimdi bizim studiyamızda bu masanıñ üstünde böyle güzel bir gülçemberler, gülçember tura, yatmaqta. Aslında bunı bizge bizim seyircimiz bahşış etti. Böyle Samimiy bir şekilde, yani Abdul ağa bizge ve bütün bizim syomıçnıy gruppamızğa böyle güzel tilekler ile ve sözler ile, yani çoq sağ oluñız dedi bizge, siz bir ay devamında böyle güzel Ramazan programmasını alıp barasıñız dey. Yani men şimdi seyircimizniñ sözlerini aytam. Adını aytmaycaqmızmı? Adı. Ya da bu seyirci endi, yani sır olaraq qala. Elbet, öyle rica Demek, biz ettim. oña büyükten-büyük selâmlarnı yollaymız. Elbet, selâmlarnı yollaymız, sayğılı seyirciler. Aslında, kerçekten de quvandırdı bugün. Üyle vaqtında bu çeçeklerni bizge bahşış etip, aslında, dedi, Qadir gecesi ve mubarek cuma künü olduğuna menden sizge bahşış olsun, dedi. Biz de oña selâmlarımıznı yollaymız. Çoq sağ oluñız, Çoq sağ deymiz. oluñız, Bizim pek göñlümizni yahşı. köterdiñiz. Bu studiyanı siziñ gül çemberiñiz yaraştırdı. Allah sizden razı olsun. Ve, ürmetli vatandaşlar, bizge qoşulğan vatandaşımız Ebet, bar. qabul Keliñiz, eteyik. telefon bağını qabul eteyik. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, studiya. Aleyküm selâm, aleyküm selâm, bizim güzel alıp barıcılarımız. Bizge tebessümlerin bağışlap, Meraba Ramazannı alıp barğan Zenife hanım ve Abdulla bey, hayırlı aqşamlarıñız olsun. Cümlemizge sağ oluñız. Mına, şin, bugün men isteyim, Ramazannı 27-nci kününen bütün sizlerin, siziñ taqımıñızın, bütün musulman ümmetini hayırlamağa. Em de biñ yıldan ne bolğan, Qıymetli. biñ yıldan da hayırlı olğan. Mübarek Qadir gecesi bugün. Qadir gecesinen de hayırlap, er kesge isteyim, suhurğaçı oqup, namazların etip, dualar, Quranlar oqup, bu ayda, bu künde dinimizin, imanımızın qaviylaştırmağımız kerek. Er kesge sağlıq, selâmetlik, hayırlı Ramazanlar, Hayırlı bayramlarğa yetmekni Allai Taalâ qısmet etsin. Sağ oluñız, bar oluñız. Siz de çoq sağ Endi oluñız. sizlerni sağınacaqmız, az qaldı. Melâpte, biz de sizni sağınacamız, bu şübesiz, biz sizni sağınacamız, lâkin qısmet etse qavege bekleñiz bizni, qayda yaşağanıñıznı biz bilemiz, bir kere endi bulundıq, İnşallah, bayramlarğa biz sizge baracamız. Qarşılamağa azırsıñız bizni, bizim taqımımıznı? Taqımımız büyük. Men ümüt etem ki, Meliya apte iç bir vaqıt yoq demez. Keçten de bizim taqımımız endi Meliya aptede bir qaç kere bulundı. Men de şahsen olaraq Meliya apteniñ lezetli-lezetli qavelerini içtim. Allah razı olsun. Keçten de biz özümiz bu seyircilerimizni pek sağınacamız. Programmamız. Sağınacamız, amma aytqanımız kibi evelden bizim yañı proyektimiz çıqmaqta, sayğılı seyircilerimiz, ve bayram künü biz sizlernen paylaşacamız, inşalla, nasıl bir proyekt azırlana ve bu proyekt nasıl mevzularnı açıqlaycaq, ne vaqıt, ne kün, aftanıñ angi kününde çıqacaq, bunı episini biraz sabırlı olsañız, yani bayram müitini yaşatmaq içün ve bayramlıq sizge böyle bir ediye olsun diye Millet telekanalınıñ adından ve bizim adımızdan bu proyekt aqta biz işte bayram künü tarif etecemiz, inşallah. Maşallah. Ve bilemiz ki, ürmetli vatandaşlar, şimdi Melih aptemiz yahşı ayttı, yani temçitke qadar duvalar etiñiz, namazlarnı qılıñız. Men bilem ki, Melih apte Peyğamberimizniñ sünnetini yahşı bile ve kerçekten de bu Peyğamberimizniñ sünnetidir. Yani, yatsı namazdan soñra temçitke qadar bu vaqıtnı böyle ibadetke, yani Allah Tealâğa yalvarıp, namazlarnı qılıp, Quran-ı Kerimni oqumağa bu Peyğamberimizniñ büyükten-büyük sünnetidir ve pek böyle bir savapı bar. Aslında, Abdulla, bilesiñmi, yani suhurğa qadar dualar etilecek aytıldı da, Kebir camide bugün, aytılğanı kibi, suhura qadar, suhur vaqtına qadar dualar etilecek, tesbih namazı qılınacaq, inşalla, ve suhur da o yerde keçirilecek, inşalla. Ebet, maşalla. Ve asıl da, Zenife hanım, ürmetli vatandaşlar, eger de siziñ köyleriñizde cami olsa, işte olsa, mıtlaqa bu camilerge barıp, camilerni toldurıñız. Ocalar olsa da, olmasa da, siz oluñız. İnşallah, siziñ saralarıñıznı melekler toldurır ve siziñ dualarıñızğa amin siznen beraberlikte melekler amin eter. Ne qadar güzel! Mında bu şart degil, yani imam olsun, belkim de imamın bir de bir vaziyeti, belkim de problemi çıqa bile, lâkin siz ümütni coymañız, camilerimizge, yani Beytullah, Allahnıñ evine barıp da dualarını etiñiz. İnşallah, Melekler siziñ yanıñızda olacaq. Amma imamlarımız vazifelerini çoq güzel yapalar, yerine ketireler ve biz, elbette, eminimiz, imamlar bu gecesi sizlernen beraberlikte ibadetlerini yaparlar diye. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, hatırlatamız, biz canlı yayında çıqmaqtamız, siziñ telefon bağıñıznı qabul ete bilemiz yayınnıñ devamında ve Bizim programmamızda şimdi endi musafir bulunacaq. Bizim mevzumız, yani er kezni meraqlandırğan fıtır aqçası aqqında. İşte biz bu açıqlağan mevzumızda insanlarımızğa, yani tarif etecemiz, fıtır aqçasını ne yerge mülkün insan, musulmanlarğa bermege ve bu aqçalar aslında nasıl işletile Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi tarafından. İşte merhametlik aktsiyası aqqında şimdi nevbetteki levhamızda. Buyurıñız. Merhametlik, ne qadar teren manalı, mündericeli bir sözdir. Fikirlerniñ temizligi, yardım, parlaq kelecekke inanmaqtır. Qırımda on yıl devamında Merhametlik hayriye aktsiyası keçirile. Mezkür aktsiya Qırım ve Aqyar musulmanları diniy idaresi tarafından teşkil olundı. 2009 senesinden başlap, er yılı ağır hasta balalarnıñ soy-soplarına ve muhtac insanlarğa yardım kösterildi. Milletimiz çoq duyğulı olması kerek. Milliy iradesi küçlü olmaq kerek milletimizin. Dinini bilmek kerek, tilini, urf-adetlerini, bu artıq episi basamaq-basamaqtır, bir-birine bağlıdır. Bunları hepsini bilmemiz gerekir. Ama biz bir-birimizi unutmamalıyıq ki, biz bir-birimize qol tutmayıq, tutmaq kerekik. O zaman güzel bir toplum ve güzel bir millet olmaya başarırıq diye ümüt eteyim. Maddiy yardım tek müftiyat tarafından degil de, metsenatlar tarafından da berile. Qayd etmeli ki, em Qırımdan, em başqa memleketlerden de iş adamları yardım etmek isteklerini kösterdiler. Posle okonçaniya mesyaca Ramazan, posle bayrama opyat smotrim vse vse zayavleniya i raspredelyaem po kategoriyam. Koneçno je, v pervuyu oçeredь pomogaem tyajelо bolnym i osnovnuyu çast sredstv, kotorye sobrany, dayom im. Yıl-yıldan maddiy yardım içün paralarnıñ sayısı arta, lâkin muhtac olğan insanlarnıñ sayısı da çoqlaşa. Yıl devamında istegenler sadaqa bereler. Pervasız qalmağan er bir insan merhametlik qutusına para taşlay. İslâm dinimizge hayır işlerni yapmaq, nefisni terbiye etmek ve ahlâqnı güzelleştirmek ğayet müimdir. И наши соотечественники, меценаты, предприниматели, они нам приносят свои закаты. Мы эти закаты распределяем так же, как, как используем в акции «Merhametlik». Например, есть один наш меценат, который дал более 200 тысяч рублей. Qayd etmeli ki, böyle eyi işler yapılmasınen balaçıqlarnıñ şifalanması ve operatsiya keçirilmesine qol tutalar. Afsus ki, yıl-yıldan rak hastalığına oğrağan balalarnıñ sayısı artmaqta. Ana-babalarnıñ öz evlâtlarına yardım etmek ne quveti, ne de imkânı qala. Tamam şunıñ içün vaqtında kösterilgen maddiy yardım balağa yaşamaq ümüt bere. Mne skazali, çto zdes pomogayut dlâ operatsiya. Ya prişla, napisala, sağ olsunlar, berdiler, hot, hot nemnoşko, nu, Alla sağlıqlarını bersin, kimde cıyğan olsa bağışlarını, pek memnünim, sağ oluñız. Namечается трансплантация печени, возможно, в будущем трансплантация почек. Мы обратились за помощью в муфтият, но так как она воспитывала ребенка и делала все для ребенка. Şunıñ içün de Qırım musulmanlarınıñ müftisi hacı Emirali Ablayevniñ qayd etkenine köre, hayır işlerini daima yapmaq kerek. Yapan işimiz Allah içündir. Tatarcası ne olur? Hayırlıq yap da, hayır et de, suv at. Eger biz hepimiz, 300 biñ, 500 biñ qırımtatarıyıq, ne qadarı farq etmez, biz elimizden kelmese yardım etmek, qalbimizle bir-birimizi seveceyik, bir-birimize dua eteceyik, deycek ki, Allahım, bu insana yardım et. Yoldan keçtigi vaqıt Allah belâñı versin demeyeceyik. Allahım, Alla qolay ketirsin, maşinadanmı keçti, yayanmı keçti, biz eger bir-birimize hayır dua eterik, Allah da bizim bütün dualarımızı qabul etecektir. В завершение муфтий прочитал молитву и еще раз пожелал всем здоровья, сил, терпения и не терять веру. Vatanıñızdasıñız, hep burayı düşüneceksiñiz. Nasıl olacaq, ne olacaq, yarınki künümiz ne olacaq. Onıñ içün Alla qolay ketirsin, hiç unutmañız, biz er zaman milletten barabar olacaq, yardım etecek, elimizden keldigini yapacaq. Hadiste şöyle aytıla, Aşañız, içiñiz, kiyiniñiz ve sadaqa beriñiz. Kereksiz yerde boşuna masraf etmeñiz, kibbarlıqnı köstermeñiz. Musulmanlar öz mal-mülkünden muhtac olğanlarğa sadaqa bere. Elbette, böyle areketler er kimni merametli olmağa ögrete. Peyğamber Efendimiz bir hadisi şerifinde, Sadaqa bermek belânı uzaqlaştırır, ömürni uzatır, dedi. Fitr sadaqa Oraza bayramdan eki-üç kün aldın berile. Ramazan ayında fıtır sadaqa bermek er bir musulmanğa vaciptir. Hadiste böyle aytıla, Muqaddes Ramazan ayında bir de bir musulmannıñ tutulğan orazası kök ve yerniñ ortasında asılıp qalır ve faqat fıtır sadaqa bergeninden kökke yükselir. Qoranta başı öz ömür arqadaşı ve balalar içün fıtır sadaqanı çıqara. Ramadan ayından evel ailede küçük bala doğsa, onıñ adından da sadaqa berile. Ürmetli vatandaşlar, biz ise devam etemiz. Asıl da Müfti beyniñ aytqanı kibi, yani taqatımızdan, qollarımızdan kelgen şeyni biz yapmaq kerekmiz ve inşallah Alla Taalâ bunı qabul eter ve muhtac olğan insanlar bu faydanı inşallah körür ve olarğa biraz qolay olur. Ve tamam bu mevzunı biz şimdi bizim musafirimiznen, yani keniş bir sürette söz yürsetmege isteymiz. Keliñiz, Zenife hanım, taqdim eteyik. Elbette, sayğılı seyircilerimiz, bizim studiyamızda bugün Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ hadimi ve Qırım müftisiniñ yardımcısı Ayder Acimambetov bulunmaqta. Studiyamızğa hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Sağ oluñız. Hayırlı Ramazanlar deymiz. Bizim studiyamızda ilk sefer yani teşrif buyurdıñız. Hoş keldiñiz. Keyfiñiz nasıl? Allağa şükür, çoq, çoq yahşı. Maşalla. Ayder bey, mına şimdi levhada seyir etkenimiz kibi, bilemiz ki, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresinde böyle bir aktsiya, Merhametlik adlı aktsiyası endi 2009-ncı senesinden belli, ebet, on yıl devamında yani devam etmekte, alıp barılmaqta. İşte bu aktsiya aqqında qısqaca bir malümat. İşte aktsiya 2000, siz aytqanıñız kibi, 2009 senesi başlandı. Ve bu aktsiya bizim halqımız arasında, başqa dinler, milletler arasındaki hasta bizge muracaat etken insanlarğa yardım, destek etmek ve olarğa el uzatmaq programması. Ve on yıl içinde Qırım musulmanları diniy idaresine biñden ziyade arizalar keldi. Ve Allağa çoq şükür ki, bir insanğa biz yoq demedik. Çaremiz olğanı qadar, işte, halqımız ne qadar el uzatsa, biz o qadar da yoq dep olamamız. Çünki halqımız destek bermese, bizde de yardım etmege çaremiz olmaz. Halqımız destek bere, biz de bizge kelgen arizalarnı baqıp, afsus ki, arizalar pek çoq, Hastalar çoq, ameliyatlar çoq, anda DTSPden başlap onkologiya hastalıqlarına qadar büyük-büyük böyle ameliyatlarğa paralar toplanmaq kerek ve işte bizde bir parçasını olsa da böyle destekçi olmağa tırışamız. Ayder bey, aslında bu ğaye, böyle bir fikir, yani insanlarğa yardım etmek ve böyle aktsiyanı teşkil etmege nasıl keldi, kimge keldi? Bilesiñizmi, evelde, bu aktsiyadan evel köylerde bile bir öyle küçük-küçük aktsiyalar ola edi. Bir qonşu köyde birisi hastalansa, köyler toplanıp, işte, destek bere ediler. Amma Soñ, elbette, köylerde de ağır vaziyet, çoqusı öyle destek etmese, Qırım boyunca toplanmasa, bazı miqdarlar pek büyük, işte, 100 biñ dollar, 200 biñ dollar, farqlı-farqlı fiyatlar ola ameliyatlar keçirmek içün. Ve o sebepten Bazı insanlar endi müftülikke kelmege başladılar ve camilerde toplayıq, camilerde cuma namazlardan soñ toplanğan paralarnı bu hasta insanlarğa destek etip toplap bereyik degen fikirler oldı. O sebepten böyle bir aktsiya peyda oldı. İşte, Allağa çoq şükür, faydalı bir aktsiya. Elbette ki, biz isteymiz, bizim hastalarımız pek az olsun, aslında olmasın, amma işte, Allahnıñ işi, biz bir şey yapıp olamaymız. Onıñ içün elimizden kelgen yardımnı yapsaq, oğa da çoq şükür deymiz. Allağa çoq şükür, bu yardım bergen, biz yardım etken, milletimiz yardım etken insanlarnı çoqusı şifalar aldı. İşte, Güzel neticesi bar demege mümkün. Ve daa ne aytmaq isteyim, elbette ki, bu biz yapqan işimiz belki de bir tamçıdır deñiz içinde, çünki bizim küçümiz daa ziyade bar. Men muracaat etem ki, bütün bizim qırımtatar iş adamları bu meselege ciddiy baqmasını ister edim, çünki olarnıñ birleşip, bile bilmeyim, işte, merhametlik aktsiya içinde olsun, bile qoşulışıp, bu aktsiyağa destek berilse edi, menimce, bu aktsiya daa yüksek seviyede, daa çoq insanlarğa yardım etmege, daa çoq canlar qurtarmağa bile imkân olur edi, dep tüşünem. Ayder bey, asıl da bu merhametlik aktsiyasına bizim vatandaşlarımız faal yanaşalarmı, yani Nasıl areketlerde bulunalar? Elbette, bu aktsiya aslında yıl devamında devam ete. Tükânlarda qutularımız bar, köylerde imamlarğa insanlar özleri kelip bereler, işte bu hasta balalar içün müftiyatqa alıp ketiñiz dep. İşte toplana, yavaş-yavaş para toplana, amma yıl içinde de kelgen arizalarnı biz yavaş-yavaş, biz Birden olarnı baqmağa çaremiz olmay, amma yavaş-yavaş paralar toplanğanda biz olarnı baqıp, işte, o yardımlarnı etmege tırışamız. Bugünki künge baqsaq, işte, mana, Ramazan ayı içinde bizde qırqden ziyade ariza toplandı. Onda farqlı-farqlı hastalıqlar bar. Bazı hastalıqlar pek acele, böyle acele surette ameliyatlar keçirmek kerek, palı ilâclar almaq kerek, himiya terapiyalar yapmaq kerek. İşte. Zor mesele, amma işte bütün Ramazan ayında toplanğan fitre parasını biz bu insanlarğa dağıtacaqmız. İşte, onı soramağa ister edim. Ayder bey, mına, fitr parası degende, bir çoq bizim semetdeşlerimiz telefon açıp soraylar, yani fitr parasınıñ miqdarı ne içün, nasıl, ne qadar diye ve bu fitr parasını, yani bu merhametlik aktsiyasına qoşma olaraq insanlar ketire bilemi ve ne yerge ketirmeli? Elbette, biz aslında bütün er yıl, işte bu soñki on yıl içinde toplanğan fitre parasını, sadaqasını biz Merhametlik aktsiyasında qullanamız ve bütün bu hasta insanlarğa dağıtamız. Başqa yerge biz o paralarnı qullanmaymız. Ve miqdarı, işte, müftiyatımız 230 ruble miqdarında eñ azı dep aytıldı. İşte, insanlar istegen göñlüne ne qadar Gönlü ne qadar istese, o qadar bere bilirler, elbette ki, çaresine köre. Amma onı da aytmaq kerek, bizge bazı sualler kele, ne içün 230 ruble, bazı insanlarğa, çoq balaları olğan qorantalarğa zor kele, ağır kele. Amma ağır kelgen qorantağa, qoranta mecbur degil fitr parasını bermege, onıñ içün raat olsunlar. Olar öyle Farz degil olar içün bermege o paralarnı. Onıñ içün raat olsunlar. Gönlünden kelse, çareleri olsa bersinler. Amma bu zengin adamlar içün böyle miqdar ve ondan ziyade de bere bilirler. İşte, gönül işi. Elbette ki. Maşallah, şimdi böyle sualler bar. Asıl da başqa millet vekillerine fıtır sadaqası tüşemi, yoqmı? Bizim vatandaşlarımız bizge telefon açıp böyle suallerni bereler. Başqa milletler. Millet vekillerine. Yani Hastalarğa mı? Hastalarğa, ebet, musulman olmağan. İşte, biz tırışamız, elbette ki, bizim halqımız da, elbette ki, musulmanlar, musulmanlarğa dağıtmağa, amma, elbette ki, olarnıñ arasında başqa milletler de bar. Biz, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi olaraq, biz bir kimsege yoq aytıp olamaymız ve bütün arizalarnı baqamız, çünki olar, işte, Olar da insan, küçük balaçıqlar, küçük balaçıqlar bilesiz, er kes musulman, onıñ içün, onıñ içün biz bir kimsege. Ayder bey, aytqanıñız kibi, arizalarıñız pek çoq. Ve, yani, kimniñ arizasını birinci qabul etmege, kimki, yani, birazdan soñ evel olarğa para vermege. Elbet, ve bu, yani, sonuçlarnı ve bu neticeni kim çıqara, yani, angi bir hastağa ne qadar miqdarda para verilecegini? Kim qarar alıy? Biz yıl devamında baqsaq, anda, elbette ki, acele, acele sürette ameliyat ya da ilâc kerek olğan insanlarğa daa tezce bermege tırışamız, amma olarnıñ da sırası az degil. Amma Ramazan ayından soñ toplanğan bütün bu fitr sadaqası toplanğandan soñ biz, elbette ki, müftülikte komissiya bar, komissiya toplana ve bütün Bütün bu arizalarnı bölemiz. Ebet. Onkologiya hastalığı olğanlar ayrı, DTSP ve ağır işte reabilitatsiya yapılacaq insanlarnı ayrı ve pek öyle acele olmağan ameliyatlarnı ayrı, acele olğan ameliyatlarnı ayrı, işte öyle bölip ve miqdarını da ona köre bölemiz. Bazılarına 30 biñ tüşe, bazına 20 biñ, bazına, bazılarına 50 biñ, işte farqlı Hastalığına köre, elbette ki, o paralar da bütünley ihtiyaclarını qapatmasa da, bir parça destek olmağa yardım ete. Bizim şimdi telefon bağımız bar eken, keliñiz onı qabul eteyik. Buyurıñız. Selâmü aleyküm, efirimizge hoş keldiñiz. Buyurıñız, qaydan bizge telefon açasıñız? Alo. Alo, selâmü aleyküm, efirimizge hoş keldiñiz. Da, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Buyurıñız. Menim adım Lenara, mümkün olsa rus tilinde laf edecem. Buyurıñız. Ya hotela bı выразить огромную благодарность всем тем, кто с открытым сердцем помогает, кто организует такие акции. Потому что 8 лет назад мы попали в очень сложную ситуацию. Ребенку нужно было очень, ну, сделать очень много операций. Мы делали резекцию кишечника. Жизнь шла, вернее, борьба шла, да, вот, за жизнь ребенка. И что я хочу сказать. Я обращалась два раза в студию. Я обращалась два раза в... Не в студию, я обращалась в Муфтият два раза. И ни в один раз мне не отказали. В первый раз нам дали 3000, и во второй раз... Нам дали 10 тысяч гривен, которые очень сильно нам помогли. Вопрос даже не только в тех средствах, которые нам дали, а вопрос, наверное, в том, насколько эти деньги были чистыми и ну, от чистого сердца, потому что у нас настолько изменилась жизнь после вот, ну, temiz aqça, понимаете, да? Да. А вот э, хотелось бы сказать э, огромное спасибо. Прошло 8 лет, и мы до сих пор помним. И ну, всегда желаем здоровья. И пусть э, Аллах э, yapqan işleriñizge, niyetiñizge qaytarsın. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız, Lenara hanım. Alla qabul etsin deymiz. Mına, sayğılı seyircilerimiz, eşitkeniñiz kibi, şimdi men añlağanıma köre, sizge muracaat etken bir qoranta azası telefon açtı. Şimdi Sekiz yıl evel. Ebet, sekiz yıl evel. Amma, köresiñiz, sayğılı seyircilerimiz, qaç yıl keçti, amma insanlar hayır işni unutmaylar ve çoq şükürler olsun, yani hayır yapqan insanlarnı unutmasınlar. Ve aslında böyle insanlar, men bellesem, yardım alğan soñ, olar da yardım etmege tırışadırlar. Doğrumı? İşte, elbette, çünki, menimce, bu göñül işi, elbette ki, amma bir qoranta bile ağır vaziyetke tüşse ve böyle güzel şekilde bu belâdan qutulsa, elbette ki, nesi, tüşünceleri deñişe, daa çoq yardım etmege, başqa insanlarğa yardım etmege tırışmağa isteyler, menimce. Bu, kerçekten, böyle bir göñül işi, bu isteyim, istemeyim degen şey yoq, çünki men şahsiy bu bütün kelgen, muracaat etken insanlarnen ayrı-ayrı körüşem ve Bilesiñ, bu pek böyle ağır vazife, çünki sen baqasıñ bu insanlarnıñ közüne ve ne aytmasını bilmeysiñ. Çünki ne qadar ne qadar para berip olamız, ne qadar yardım etip olamız, ne yapa bilirmiz biz. Biz, çünki bütün şey Allahtan, Allahnıñ işi ve Bu, bu bütün yükni diñlemege, eşitmege pek ağır kele. Amma ne ise, olar bizim vatandaşlarımız, bular bizim qorantamız demek mümkün ve biz açıq göñülnen er kesni qabul etemiz, er kesge destek etmege tırışamız. Maşallah, ve seyircimiz aytqanı kibi, yani temiz aqçı dedi, temiz para dey. Elbette, sayğılı seyircilerimiz, elâl qazanç olsa, elâl rızq olsa, yani ve müftiyatımızğa tüşken paralar kerçekten de böyle ümüt etemiz, temiz göñülden semetdeşlerimizniñ tarafından keledirler. Şunıñ içün yani yardımcı ola er bir hasta ve muracaat etken insanımızğa. Ayder bey, aytqanıñız kibi, Merametlik aktsiyasını siz on yıl evelsi başladıñız. Eger de böyle qıyaslasaq, Merametlik aktsiyasını, yani on yıl evelsi birinci yıllarını ve şimdiki vaqıt vaziyetini, vatandaşlarımız arasında hasta insanlar şimdi çoqardımı ya da aksine belkim de azlaştı? Bile statistik statistikasını yapmadıq, elbet, amma aynı, menimce, öyle pek deñişkeni yoq, aynı seviyede. Amma Allağa çoq şükür, işte bu tip meselesinde bayağı yüksek seviyege çıqmağa başladılar. İşte başqa devletlerde olsun, bizim devletimizde olsun, işte bazı hastalıqlardan qutulmağa çareler daa çoq peyda oldı. Onıñ içün Bar. Yani Az degil. dertke derman bulmağa imkân daa çoq oldı. Daa çoq oldı, elbette ki, amma hastalarnıñ sayısı pek de azlaşmay, aynı desek de mümkün. Ayder bey, bilemiz ki, bu merhametlik, yani hastalarğa yardım yardımdan ğayrı daa diger bir, bilem ki, istidatlı balaçıqlarımızğa yardım, destekçi olasıñız ve böyle diger proyektlerni de teşkil etesiñiz. Elbette, Sponsorlarnı qıdırmağa tırışamız, bazı küçük balaçıqlarımız olsun, mektep talebeleri olsun, farqlı konkurslarda iştirak eteler, konferentsiyalarda iştirak eteler ve biz olarğa destek çıqmağa tırışamız ve elimizden kelgen maddiy yardımnı berip, işte bu ana-babalarnen beraber o forumlarda, seminarlarda, konferentsiyalarda, sergilerde iştirak etmege, işte Rusiyanıñ içinde olsun, Rusiye tışında olsun, işte Qazahstanğa bardılar mentalnıy arifmetika meselesinde. İşte, nede, Or Qapıdan rus qızçığı bizim altın nağış nesinden, işlerinden Moskvada qırımtatar nağış işlerini taqdim etti ve biz de anda destek çıqtıq. İşte, böyle proyektlerde de qol tutmağa tırışamız. Bizim Qırım müftimiz hacı Emirali Ablayevğa çoq teşekkürler aytmaq kerek, çünki bu istidatlı balalar balalarğa da qol tutmağa er vaqıt azırlığını köstere ve er vaqıt dey ki, çünki bizim kelecegimiz bu yaş nesilimiz, bizim kelecegimiz bilgi ve ilimdir. Maşallah. Ayder bey, siz daima aytasız, biz, bizler bu kimler, yani taqımıñız büyükmi? Elbette ki. Bütün milletimiz bizim taqımımız. Maşallah. Demek, müftiyattan ğayrı, maşallah, millet de qoşula, millet de yardımcı ola. Elbette ki. Amma menim böyle bir sualim bar. Ayder bey, mına bizim böyle iş adamlarımız, paralı, varlıqlı insanlarımız destek çıqalarmı ve ne qadar yardımcı olalar? Bilemiz ki, Qırımda bugünki künde pek çoq böyle iş adamı, qırımtatarları arasında iş adamları pek çoq, restoranları, kafeleri, biznesleri, yani bayağı işlerden oğraşalar. Amma ne qadar olar sizge destek köstereler ve yardımcı olalar aslında böyle hasta insanlarğa ya da muhtac olğan insanlarğa yardım etmeye? Keliñiz bu aqta bir qonuşayıq. Evel, evel de bunı aytqan edim, hatırlasañız, muracaat ettim men iş adamlarına. Afsus ki, kerekli seviyede iş adamlarımız bu, bu seviyede ayrı-ayrı belki de yapalar bazı şeylerni, amma birleşip, Birleşip bu insanlarğa yardım etmek. Çünki mana bir, bir ne misal ketireyim, soñki misal. Bir qız qaza keçirgen, qazadan soñ yürip olamay. Ve bütün Moskvağa, İzrailge, nege, Germaniyağa, Almaniyağa muracaat etken, andan episi, episi yerden dediler, bir şey yapıp olamacamız. Amma Türkiyede bir hastahanege muracaat etkenler, olar baqtılar, dediler, biz ameliyatnı yapa bilirmiz ve bir şanslar bar. Ameliyatnıñ fiyatı 21 biñ dollar. İşte, baqıñız, ğaliba, böyle bir, bir taraftan baqsañ, balaban bir para. Amma bazı iş adamlarımız, bizde o qadar zengin iş adamlarımız bar ki, olar içün 21 biñ dollar bir şey degil. Çünki bazıları üyle aşına başqa devletke barıp aşap kelmege imkânları bar ve üyle de yapalar. Araba alıylar, evlerini quralar. E, işte, üyle çetten baqsañ, üyle kerekmey şeylerge çoq üyle masraflar eteler, amma yanında qonşusı belki de, belki de aqrabası böyle ağır vaziyette olğanda, Mıtlaqa olar olarğa baqıp, menimce, elini uzatıp yardımcı yardımcı olmaq kerekler. Mıtlaqa. Şimdi bizim daa bir telefon bağımız bar. Keliñiz, onı qabul eteyik. Alo, selâm aleyküm, efirimizge hoş keldiñiz, buyurıñız, siz canlı efirdesiñiz. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Menim adım Aliye, men İslâm Terek qasabasından size telefon açam. Menim eki dane sualim bar, mümkün olsa. Mümkün, ebet. Birinci sualim, fitir aqçası ne vaqıt Oraza bayram kününe mümkün bermege ya da bugün Qadir gecesinde bermege kerek? Ve ekinci sualim, Qadir gecesi bugün nasıl bilgen duaları egerdim oqumağa, ölülerimizge Yasin oqumağa olurmı ya da başqa dualar oqumağa kerek? Eger de ekimiz anamdan evde otursaq, özümiz oqusaq, o mümkün oluymı? Ebet, maşallah. Çoq sağ oluñız. Yahşı bir sualler. Ebet, Aliye hanım, aslında baqıñız, men mümkün olsa cevaplayım. Ebet, ebet, biz ocamız, din ocamız, ürmetli vatandaşlar, Zenife hanım Ablayeva, buyurıñız, ocam. Şaqa, elbette, şaqa. Sayğılı bizim seyircilerimiz, Aliye hanım, yani siziñ bergen sualleriñizge, baqıñız, Qadir gecesinde bugün böyle şart degil, yani camige barıp duvalarnı oqumağa, siz eviñizde de bu duvanı, duvalarnı anañızdan, tatañızdan, yani aile olaraq oturıp oquya bilirsiñiz, bir özüñiz de oturıp oquya bilirsiñiz, yani farq etmez nasıl surelerni siz oquyacasıñız, yeter ki can göñülden, böyle samimiy bir şekilde duvanı etseñiz, biz eminimiz, yani ümüt etemiz ki, Yüce Rabbimiz bularnı qabul eter. İşte, ve fitir aqçısı sualini şimdi baqıñız. Tünevin de biz bunı aytqan edik, açıqlağan edik. Ramazan bayramından evel bir, eki, üç kün evel siz eger bu paranı evden çıqarsañız, yani muhtac olğan insanğa berseñiz ya da ketirip camige berseñiz, camide endi imamlar muhtaçlarğa darqatsalar, İşte, o, yani o vaqıt daa güzel olur. Ne içün degende, muhtac olğan insanlar bayram sofrasını belkim yaraştırmağa imkânları olur ve sizge çoq teşekkürlerini bildirirler. Ve bilemiz ki, asıl da, ürmetli vatandaşlar, fitir sadaqasını bayram kününe de bermege mümkün, lâkin üle, üle namazına qadar, yani böyle bir vaqıt bar. Ve şimdi ablamız ayttı ki, belli bir dualarımız oqumaya kerekmi bu mübarek Qadir gecesinde. Şimdi Peyğamberimizniñ hadisini aqılıma ketirdim. Ayşe anamız radiyallahu anh Peyğamberimizden böyle bir soradı, Ey Allahnıñ Resulü, Resulü ayta, eger de men Qadir gecesine yetişsem, Qadir gecesinde ne yapmalıyım dep Peyğamberimizge sual berdi. Peyğamberimiz ayttı ki, böyle duanı et, Ey Allahım, Sen bağışlayansıñ, bağışlamağa sevesiñ, Meni de bağışla, ya Rabbi, degen böyle duanı Ayşe anamızğa aytıp berdi. Demek, ürmetli vatandaşlar, adiy bir şey, yani Allahtan bizim günahlarımıznıñ afu soramasını kerekmiz. Ve inşallah Alla Teala bu mübarek Qadir gecemizde bizim geçmiş günahlarımıznı afu eter. Ebet. Sayğılı seyircilerimiz, vaqtımız endi pek az qalmaqta. Bizim canlı bağımız da şimdiki azır. Ayder bey, qısqaca olsa da bizim seyircilerimizge siziñ tilekleriñiz, nasihatlarıñız. Buyurıñız. İşte, Ramazan ayında, ayı da endi bite. Bütün halqımızğa, bütün musulman ümmetine keleyatqan Ramazan bayramları, Oraza bayramıñız hayırlı olsun, mubarek olsun. Evleriñizde er vaqıt sıcaq müit, Sofralarıñız er vaqıt bol bereket olsun, bir kimse hasta olmasın. Paraları çoq olğan insanlar hasta olğan insanlarğa yardım etsin, destek olsun. Çünki er epimiz biz bir milletmiz, bir bir qorantamız, bir-birimizge saip çıqmaq kerekmiz. Çoq sağ oluñız. Maşallah, pek yahşı, samimiy, sıcaq sözlerni Ayder ağamız ayttı. Allah sizden razı olsun, Alla Teala işleriñizde daima yardımcı olsun. Ve kerçekten de, ürmetli vatandaşlar, şimdi imkânımız olsa, keliñiz muhtac insanlarımızğa yardım eteyik, çünki biz bilmeymiz, yarın, o birisi kün biz nasıl vaziyette bulunacamız, belkim de bizge böyle yardım kerek olacaq. Lâkin Alla Teala epimizni böyle şeylerden qorçalasın ve daima Alla Tealağa biz dualarnı ep beraberlikte eteyik. Sayğılı seyircilerimiz, biz unuttıq aslında ilân etmege, bugün bizim mühbirimiz Sabriye Alimova güzel bir iftarda bulunmaqta ve bu iftarnı Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi teşkil ete, Qırım Müftiyatı yani, ve bugün o yerde bizim belli insanlarımız, yazıcılarımız, Qırım Şurasınıñ azaları ve işte, Cemaat erbapları. Ebet, cemaat erbapları bulunmaqtalar. Keliñiz, Sabriyeni Diñleyik, bir baqayıq. Sabriye, buyur. Buyur, Selâm Sabriye. aleykum, sayğılı vatandaşlar! Aqşam şerifiñiz mubarek olsun! Körgeniñiz kibi, biz insanğa ibaret iftar berilecek. Şimdi mında bizim Qırımnıñ çeşit köşelerinden insanlar teşrif buyurdı. Olarnıñ arasında Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ ocaları, bundan da ğayrı, bizim Qırımtatar müzeyiniñ hadimleri, bundan da ğayrı, bizim çeşit köşelerinden imamları teşrif buyurdı. Lâkin bizim yanımızda şimdi ürmetli insanlardan birisi, bu Qırım müfti, Qırım musulmanlarınıñ müftisi hacı Emirali Ablayev bulunmaqta. Selâm aleykum! Aleyküm selâm! Nasılsız? Sağ ol, güzellik çoq güzel. Sizler yahşısıñızmı? Çoq sağ oluñız. Mümkün olsa, aytıñız, bu aynı Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi ve Aqyar şeeriniñ idaresi nasıl keçirdi? Bu ay aslında bütün İslam alemine belli olan bir aydır. On bir ayıñ sultanı Ramazanımız, elbette ki, bugün Qadir gecesine yetiştik, şükürler olsun bütün milletimize, herkese, bütün insaniyete. Hayırlı mübareke vesile olsun bugünki Qadir gecemiz. Elbet, bugün çoq güzel bir, eñ aylarımızıñ içindeki ve ayıñ, Ramazannıñ içindeki gecelerimizden bir mübarek gecemizdir. Bir ayıñ içinde, elbette ki, diniy idareniñ insanlarımız, imamlarımız, bütün çalışanlar, elbette ki, gece-kündüz hizmet etmekteler. İmamlarımız, din cemiyetlerimiz, rayon imamlarımız, hepsinden Allah razı olsun diyeceğim, çünki bu ay bütün hizmet ayıdır, sevabı qazanma bir ayıdır. Er kes bunı yapmaqtalar ve çalışmaqtalar. Allah nasip eterse, Ramazan bayramımızı da keçirirsek, o zaman işte sevinç, quvançla 2019-ñ senemizni doldurmış sayılacaq. Çoq sağ oluñız böyle cevabıñız içün. Endi mümkün olsa aytıñız, bizim bütün Qırım musulmanlarına siziñ tilekleriñiz, teklifleriñiz? Bütün Qırım musulmanlarına bizim teklifimiz, dilegimiz, dualarımız 20 seneden berli yapmaqtayıq onı, bugün de yaparıq, hiç bir sıqıntımız yoqtır. Milletimize, bütün Qırımda yaşayan ve dışarıda yaşayan bütün qırımtatar halqına ve bütün İslam alemine evvelâ bugünki gecemizi güzel-güzel keçirmek, yuqlamasınlar, bol-bol dua etsinler, ibadetlerini yapsınlar, bol-bol namazlarını qılsınlar. Çünki bu bağışlanan bir gecedir. Onıñ içün hep bütün musulmanlara, bütün qardaşlarıma tevsiyem budır. Ekincisi, Eñ muhtac olduğımız, eñ kerek olan bir şey bizlere birlik, beraberliktir, muhabbetliktir. Onıñ içün bu eki meselemizi eñ müim olan bunları Qırım tatarları zaten cesür bir halqtır, çalışqan, aqıllı bir, ferasetli bir halqtır, millettir. Çoq yahşı bile kendisine kerek olduğını. Amma benim müfti olaraq bir tevsiyem bu ki, yuqlamayacaqlar bugün gece, ibadetlerini mutlaqa sabayacaz yapsınlar, ellerinden küçleri yettiği qadar. Ve birlik-beraberligimiz coyulmasın. Kimseniñ dedikodusına baqmasınlar. Çünki biz Vetandayıq, Vetanımızı tiklemek kerek, balalarımızı, torunlarımızı östürmek kerek, milletimiz küçlü olsun, zengin olsun ve sayısı artsın. Er kesden Allah razı olsun. Çoq sağ oluñız. Allah sizge uzaq ömürler, qaviy sağlıq bersin. Çoq sağ oluñız. Sayğılı dostlar, biz ise devam etemiz. Ve şimdi ise bizim nevbetteki musafirimiz, bu, Rusiye Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan İsmailoviç Balbek teşrif buyurdı mında. Ve elbette ki, biz şimdi onen beraberlikte laqırdı etecekmiz. Ruslan İsmailoviç, selâm aleykum! Aleykum selâm! Nasılsız, keyfiñiz nasıl? Allağa şükür, sağ oluñız. Maşşalla, maşşalla, teşrif buyurdıñız. Nasıl siz aslıdan bu aynı keçirdiñiz? Ну, как и все мусульмане Крыма, конечно же, в молитвах, в посте. Сегодняшний ифтар, как и в целом весь Рамадан, объединяет, делает людей ближе к друг другу. И, наверное, самое большое достижение поста, что люди не только воздерживаются от еды, от приема пищи, Конечно же, это духовное совершенствование, находясь в молитвах, просят Всевышнего простить все согрешения. Это, конечно же, огромная работа над собой в части подавления пороков. И, конечно же, это прощение своих близких. Тот, кто прощает близких, конечно же, и сам будет прощен. Endi mümkün olsa, bütün vatandaşlarımızğa, dindaşlarımızğa Ramadan ayınen siziñ hayırlav sözleriñiz, buyurıñız. Ну, в первую очередь, быть ближе к друг другу, поддерживать родственные связи. Потому что если человек уважает свою семью, уважает своих родных и близких, он способен уважать и своих соотечественников, а значит и уважать всех соседей, всех, кто нас окружает, то есть знакомить с богатой, интересной культурой крымских татар, которая основывается на исламе. Çoq sağ oluñız, Ruslan İsmailoviç, aqşam şerifiñiz mubarek olsun. Çoq sağ oluñız, mında teşrif buyurğanıñız içün. Çoq sağ oluñız, körüşkence. Sayğılı dostlar, biz ise devam etemiz. Bu salonda, körgeniñiz kibi, endi, endi çoqtan-çoq musafirler teşrif buyurdı. Olarnıñ arasında Bizim rayonlarımızdan bizim diniy ocalarımız da teşrif buyurdı. Olarnıñ arasında İçki rayonınıñ diniy ocası Mustafa ağa bulunmaqta. Mustafa ağa, selâm aleykum. Aleyküm selâm. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız. Nasılsız? Elhamdülilâ, şükürler olsun. Bugün bayramdayıq, orazadayıq, Qadir gecesindeyik, Alla qısmet etse. Cümlemize nasip eylesin, ya Rabbi. Mümkün olsa aytıñız, mına İçki rayonında diniy kursları ya da bilgileri bu ayı insanlarğa berilemi ya da yoq? Merkez camide Quran oquma neleri oldı, Allah qısmet etse, bugün bitirdiler. Qadir gecesinde bağışlaycaqlar, Allah qısmet etse. Köylerde teravilerimiz, namazlarımız episi keçti, Allah qabul etsin. Tutmayanlara da nasip etsin inşallah. Dersler de oluy, Quran da oqulıy Allah qısmet etse. Yavaş yavaş işlerimiz kite. Tek Rabbimiz qabul etse oldı endi. Osnovnoy. Añladım. Çoq sağ oluñız. Endi mümkün olsa, bütün dindaşlarımızğa siziñ hayırlav sözleriñiz Ramadan ayınen buyurıñız. Cümle İslâm ümmetimize, İslâm alemine demek, cümle qardaşlarımıza Allah hayırlı etsin Ramazan ayımızı, qısmet olıp yılına kününe yetiştirsin. Sağ-selâmet olıp Qadir gecemizi Rabbimiz qabul etsin. Soñuna bir-eki künümiz qaldı, sağ-selâmet olıp Ramazana orazalı olaraq bayramına çıqmaya nasip eylesin, inşallah. Çoq sağ oluñız, aqşam şerfiñiz mubarek olsun, körüşkence. Sayğılı dostlar, biz ise soñuna yetemiz. Muqaddes Qadir gecesi yaqınlaşa ve bugün mücizeli bir gecedir. Onıñ içün bugün ibadetlernen beraberlikte bu geceni keçiriñiz. Unutmañız ki, Qırımda üç yüzden ziyade Üç yüzden ziyade camimiz bar ve olarnıñ içinde, elbette, namazlarnı qılıñız. Bundan da ğayrı, qorantañızda daima, elbette, muabbetlik olsun, tınçlıq olsun ve, elbette, sabırlı oluñız. Bu ayı böyle bir savaplı aydır. Onıñ içün bütün etken günahlarıñız, etken böyle bir hıyış, belki de, sözleriñiz olğan olsa, bir-biriñizge, bir-biriñizni bağışlañız. Biz ise siznen sağlıqlaşamız. Körüşkence! Çoq sağ ol, Sabriye, güzel bir çıqış yapqanıñ içün. Ve biz de Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ yapqan iftarına qoşulacamız birazdan, aslında Abdullanen beraberlikte. İnşallah. Biz de davetlimiz, inşallah. Alla qabul etsin deymiz. Ve işte körgeniñiz kibi, sayğılı seyircilerimiz, bu iftarda bir çoq bizim erbaplarımız toplanmaqta. Ve rayon imamları da o yerde davetli. Aslında aytmağa ister edim, bizim imamlarımız, rayon imamları ve bu köylerde, qasabalarda böyle insanlarımız içün çalışqan bizim din cemiyetlerimizden Allah razı olsun deymiz. Çünki bilesiñiz, gece demeyler, kündüz demeyler, sabah demeyler, olar daima, tek Ramazan ayında degil, aslında bütün hayat devamında bu imamlıq vazifesini boynuna alğan soñ, o bu insanlarımız milletine, Vatanında hızmet etmekteler. Yani bilemiz ki, bir ailede bala doğulsa kimni davet eteler? Elbette ki, imamnı davet eteler. Bir ailede bir qaza başlarına kelse ya da birisi vefat etse, insan şaşmalay ve elbette kimni davet eteler? İmamnı davet eteler. Ve quvançlı künlerni qarşılağanda, elbette, er bir ailede toy olğanda, nikâh olsun, toy olsun, Kene de imamnı davet eteler, bu nikâhnı oqusın diye. İşte, Allahu Tealâ sizden razı olsun deymiz, bizim imamlarımız, din cemiyetleriniñ reisleri. Siz daima, yani soñki nefesine qadar bu insanlarımız milleti içün hızmet eteler. Keliñiz olarnıñ qadrini eteyik. Maşallah Zenife hanım yahşı ayttı. Kerçekten de yahşı vaqıtta ve yaramay vaqıtta bizim vatandaşlarımız imamlarğa muracaatta bulunalar. Ne içün? Çünki Allahu Tealâğa, Alla Tealânı hatırlamağa başlaylar, tamam bu vaqıt bar böyle insanlar, kim tek böyle qıyın, müşkül bir alda, alğa tüşseler, tek o vaqıt Alla Tealânı aqılına ketireler ve Alla Tealâğa soñra başlaylar dualarını etmege. Lâkin bilemiz ki, Alla Tealânıñ bizge berilgen nimetleri pek çoqtır ve onı sayılmaq, olarnı saymaq mümkün degil. Ve daima biz dualarda, dualarda olmay kerekmiz, daima Alla Taalâğa muracaat etmey kerekmiz, qaza-belâlarğa tüşürmesin bizni. Tek böyle yaramay, qıyın, ağır vaziyetlerge tüşkende, tek o vaqıt tek Alla Taalânı añmaya kerekmey, er vaqıt Alla Taalânı añıp keçmek kerekmiz. Ve bilemiz ki, Zenife hanum, Şimdi er yerde, er bir qorantada, menimce, iftar. Ne içün? Çünki em de Qadir gecesi. Qadir gecesi ve çoq insan şimdi iftarlarnı teşkil eteler. Alla Taalâ, ürmetli vatandaşlar, bu mübarek Qadir gecesinde siziñ iftarlarıñıznı Alla qabul etsin, oquğan dualarıñıznı inşallah qabul etsin. Ebet. Alla qabul etsin, Abdulla, çoq sağ ol. Sayğılı seyircilerimiz, şimdi ise teklif etemiz bizim güzel bir rubrikanı seyir etmege, Muqaddes yerler adlı levha endi azır ve şimdi biz Bağçasarayğa, qadimiy Bağçasarayımızğa yol alacamız ve o yerde Orta Cami aqta meraqlı bir tarihiy malümatnı diñleycemiz. Buyurıñ. Keliñiz, ürmetli vatandaşlar, ep beraberlikte Muqaddes yerler adlı levhanı seyir eteyik. Buyurıñız. Qadimiy Bağçasaray şeerinde Hansaraynıñ etraflarında Orta Cami yerleşkendir. Bu aziz ev asırlar devamında Qırım hanlarınıñ esas cuma camilerinden biri olaraq sayıla. Onıñ aqqında fikirler yürsetilgenine esaslanıp, bu bina ta 1674 senesine, yani ay taqvimine binaen 1085 senelerine ait olğanını körsetmekte. Mezkür camide qurucılıq işleriniñ yekünlevi ve bezetmesi 1737 senesinden başlap 1743 senesine qadar Selim Geray Qırım hannıñ ekinci Mengli ve Selâmet oğulları tarafından yapıldı. 1881 senesinde ise o ğayrıdan qurucılıq işlerine oğradı. 1929 senesine cami ziyaretler içün qapalıp, medeniyet evi ve kinoteatr olaraq işletilmege başladı. Tamam şu yılı da caminiñ binası diniy binalarnıñ cedveline kirsetilip, Qırım komiteti sanat edigârlarını qorçalav müessiseniñ nezareti astında bulundı. 2001 senesi iyülniñ on altısında Bağçasaray şurasınıñ yigirmi üçünci toplaşuv sessiyanıñ qararına binaen mezkür cami Mustafa Cami musulman diniy cemiyetine qaytarılğan edi. 2012, 2013 seneleri Allahnıñ yardımı ile Hacı Enver ağa ve oğulları Hacı Aslan ile Hacı Rustem Umerovlarnıñ maddiy desteginen Cenab-i Haqnıñ rizası içün cami tamir ve ihya ettirildi. Bu işler aqqında malümat caminiñ divarında yerleşmekte. 2013 senesi tamir işleriniñ yekünlevinen, yani 90 yıl soñra aynı binada cuma namazı keçirildi, cami ise Qırım musulmanları diniy idaresine keçip, ziyaret içün öz qapularını açtı. Alla Taalâğa inanğanlar ve qıyamet kününde dua etkenler, zekâtnı bergenler, Allahtan qorqqanlar ve saqınğanlar Allahnıñ camilerini canlandıralar. Belki de olar doğru yolda. Allah Taalâ bereketlerini devam ettirsin. Amin. Eger mubarek Ramazan ayında. Maşallah, ürmetli vatandaşlar, bizim camimiz köremiz ki, yahşı bir aldalar, temiz bir aldalar. Allah Teala soñsuz şükürler olsun. Kerçekten de, bütün bizim köylerimizde, bizim şeerlerimizde camilerimiz bar ve camilerimiz, şükür Allağa, tolıp yatmaqta, çalışalar. Bizim yaşlarımız şimdi faal bir surette camilerge qatnaşalar, namazlarğa. Kerçekten de, bugün men, mesele olaraq, Seysitar camisine cuma namazına bardım ve kerçekten de, yol, Allah razı olsun, yer yoq edi, insanlar, yani cemaatımız tışarıda namaz qıla edi. Ve bilemiz ki, yani Seysitar Can camisiniñ etrafında daa bir qaç camimiz bar ve bu camilerde de tamam böyle vaziyet, yani halqımız, yani dinimizge biraz yaqınlaşmağa başladı, Allah Teala razı olsun, kerçekten de, yani yürek quvana ne vaqıt bizim böyle yaş vatandaşlarımız camilerge barıp, hutbeni diñleyler, imamnıñ ardında namaznı qılalar ve dualarını eteler. Kerçekten de pek yahşı bir şeydir. Bu quvandıra kerçekten de. Şimdi bilesiñmi, Abdulla, böyle bir hadis-i şerifni hatırladım. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, sayğılı seyircilerimiz, böyle aytqan, yani günah, günahkâr, er bir insan günahkârdır, yani ve günah işleye biledir, amma Allahnıñ üzerinde, Yüce Rabbimizniñ ögünde eñ hayırlısı, günah işleyen insan eger tövbe etse. Yani tövbe etmek, demek, yapqan işini Yapqan günahını eger işlese, böyle pişman etse, elbet, pişman ete bu insan. Ve işte, sayılı seyircilerimiz, bilemiz ki, biz, insanlar, bazı vaqıtları aslı ümüt etmeyip, tüşünmeyip bazı vaqıtları böyle günah işleye bilemiz ve aqlımıza iç te ucuna bile kelmey, biz şu daqqası bir Bir, bir insannıñ arqasından qonuşıp, belkim de, günah işledik diye, ya da belkim de, birisine qıyış baqtıq, ya da belkim de, böyle aqlımıza qıyış fikirler keldi, o da işte günah sayılır. Amma eñ esası, bu şeylerni yapqan soñ tövbe etmektir, sayğılı seyircilerimiz. İşte, tövbe etmege unutmañız, lütfen, ve bazı, eger insanlarnıñ canını ağırtqan olsañız, bu insanlardan af dilemege de unutmañız. Çünki Yüce Rabbimiz daima tövbe etken insanlarnı bağışlar. Ve sever, böyle insanlarnı sever. Sever, elbette. Ve bilemiz ki, yani böyle hadislerden, kene de hadislerden bilemiz ki, yani eger de bir de bir insan yaramay şeyni yapsa, Peyğamberimiz ayta ki, barıp yahşı şeyni yapsın, yani toldursın bu yaramay şeyni. Yaramay şeyni yaptı, mıtlaqa yahşı şeyni yapmaq kerek, lâkin bu yaramay şeyge qaytmağa kerekmey. Ve Alla Taalâ ayta ki, yani ne qadar çoq siziñ günahıñız olsa, siz maña dua etip ve samimiy bir şekilde, Allahım, menim günahlarımı affı et! diye böyle şimdi ricada bulunsa, Alla Teala ayta ki, men qabul eterim. Lâkin bu insan böyle hatalarğa, yani böyle şeyge, böyle vaziyetke kene de başqa oğramacaq. Alla Teala ayta ki, eger de men sizni o qadar sevem, eger de bütün anaların sevgisini böyle toplasañ, menim sevgim yanında olar turmaz, yani pek az olur. Alla Tealağa biz daa yaqınıq, analar, analarımızğa köre Alla Tealağa biz daa yaqın, yani Alla Teala bizni daa ziyade seve. Ve bilemiz ki, ürmetli vatandaşlar, Mubarek Qadir gecesi, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem ayta ki, Ramazan ayınıñ soñki on künlerinde Qadir gecesini qıdırıñız. Qadir gecesinden, eger de bu soñki on künlerinde eger siz qıdırsañız, siz mıtlaqa Qadir gecesini qavuşırsıñız, yani. Ve bazı bir rivayetlerge köre aytıla ki, yani Qadir gecesi soñki on künleriniñ tek künlerinde tapa bilesiñiz. Ve bilemiz ki, çoq bir bizim insanlarımız, yani soñki on künlerinde itikafta bulunalar, yani camilerde Allahu Tealâğa ibadet ile keçireler, namaz ve Quran-ı Kerimni oquylar ve inşallah olar şübesiz Qadir gecesini qarşılacaqlar ve qavuşacaqlar. Çünki bilemiz ki, ürmetli vatandaşlar, Qadir gecemizniñ bizim dinimizde büyük bir emiyeti bar ve pek yüksek bir derece. Ne içün? Çünki Allahu Tealâ bütün yapqan dualarımıznı qabul ete ve Qadir gecesiniñ manası bu taqdir etmek, yani taqdir manada kele ve tamam bu gecede, ürmetli vatandaşlar, bütün melekler yerge yenerler ve meleklerden ğayrı, meleklerden eñ büyük melek Cebrail aleyhisselâm yerimizge yene. Ürmetli vatandaşlar, ezan vaqtımız keldi, keliñiz ep birlikte mubarek ve muqaddes ezanımıznı diñleyik. Buyurıñız. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Lâ ilâhe illallah, Muhammeden Rasulullah, Ürmetli vatandaşlar, keliñiz ep beraberlikte iftar duasını yapıp, orazalarımıznı açayıq, inşallah. Amin. Auzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu. Vel sevmil hadi min şehri ramadane nevveytu fahfir li ma qaddemtu ve ma ahhart. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala, inşallah, bizim tutqan orazalarımıznı qabul etsin, ürmetli vatandaşlar. Allah Teala sizlerden razı olsun. İnşallah, Ramazan ayından biz epimiz günahlarımızdan arınırıq ve Alla Teala epimizge cennette büyük bir gölge tübünde epimizge körüşmege nasip etsin. İnşallah, amin. İşte, sayğılı seyircilerimiz, bizim vaqıtımız, endi programmamız soñuna keldi. Vaqıt pek tez keçe ve bizim soñki sözlerimiz böyle olacaq. Men sizge muracaatta bulunacam, sayğılı seyircilerimiz, lütfen, sadaqalarıñıznı bermege unutmañız. Muhtanç, muhtanç insanlarnıñ qolunı arqaya qaytarmañız iç bir vaqıt. Yani biliñiz ki, siziñ er vergen sadaqañız Yüce Rabbimiz sizge on qatını qaytaracaqtır. Ve keliñiz, yani böyle Qırım ana Vatanımızda muhtanç insanlar sayısı azarsın ve bizim iş adamlarımız bu şeylerni diqqat ile davransınlar ve yardımcı olsunlar. Ep beraberlikte. Ürmetli vatandaşlar, bazar ertesi kününe qadar körüşkence dep aytamız, Assalâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.